Сайыҥҥы сынньалаҥы уонна үлэни бииргэ дьүөрэлээн, Горнай Бэрдьигэстээҕэр оҕолорго үлэ лааҕырын иккис сезона саҕаланна. Ол курдук лааҕыр иитиллээччилэрэ сайын устата үс сиринэн сылдьан сибэкки көрөн сэлиэнньэ киинин тупсарарга улахан төһүү буолаллар. Сиһилии кэлэр сюжетка көрүҥ. Бу курдук үс сиринэн Мин Горнайы таптыыбын сквергэ, Кыайыы болуоссатыгар уонна Круговой эргииригэр олордуллубут 6 000 сибэккини үлэ лааҕырын оҕолоро сай устата көрөллөр. Ааспыт сылга Манчаары оонньууларын көрсө бөһүөлэк үгүс өттө сибэккинэн симэммитэ. Бу үтүө көстүүнү уҕарыппат туһугар быйыл да бэрдьиэстээхтэр сибэккини хото үүннэрэ сатаатылар. Бэрдьиэстээх дьаһалтата ботаническай саады кытта договордаһан быйыл бу саҥа үүнээйилэр олоттулар. Кустарниктары, яблоня, рябина, баҕа батаһа, онтуктарбытча быйыл хаҥа туохтар буолаллар үүнээйилэр. Быйыл холоор мин үлэһит оҕолордоохпун. Үчүгэй баҕайы ыҥырык көмөлөр, күн аайы олох ардах түстүн да түспэтин иһин бири ыҥыртыыбын. Үчүгэй баҕатык үлэлии сылдьабыт. Лааҕыр бастакы сезонугар сэттэ оҕо сылдьыбыт эбит буоллаҕына, иккис сезоҥҥа балаҕан ыйын саҥатыгар диэри аҕыс оҕо сылдьар. Бэрдиэстээх дьаһалтата Центр занятостины кытта договордаһан бу оҕолорго сайыҥҥы бириэмэҕэ үлэлииллэрин иһин хамнас төлүүр. Бу лааҕырбыт билигин икки сезона буола турар. Бастакы сезон оҕолоро уже үлэлээн бүппүттэрэ, хамнастарын ылбыттара. Хамнастара дьоһун 15 тыһыынча буолар. 15 тыһыынча хамнастаахтар. Ол таабылынан били полностью биир да күнү көтүппэккэ эрэ үлэлээбит буоллахтарынан полностью 15 тыһыынчаны ылаллар. Афанасий Осипов аатынан Бэрдьиэстээх биирдиилээн предметтэри дириҥэтэн үөрэтэр оскуола үөрэнээччилэрэ Аркадий Прокопьев, Марк Захаров уонна Максим Мамаев үлэлэригэр хамнас аахсаары күһүнү кэтэһэ сылдьаллар. Үөрэх дьылын саҕаланыыта өлөрбүт харчыларын бэйэлэрэ көрөн туһаныахтара. Хайыҥҥы каникулбутугар кэлэн бу көрөргө курдук үлэлии сылдьабыт. Бу сыыс өтүргээн, уу кутаан игин диэбит курдук эбэккин игин көрөн үлэлии сылдьабыт. Абитуралыы барарбар ити хаччы кэмэ буолуоҕа миэхэ. Бу курдук сайыҥҥы сынньалаҥы уонна үлэни бииргэ дьүөрэлээн, лааҕыр оҕолоро хамнас аахсалларын таһынан, бөһүөлэк киин сирдэрэ киэркэйэн көстөрүгэр бэйэлэрин кырата суох кылааттарын киллэрсэллэр. Роман Дмитриев, Горнай улууһа, Бэрдьиэстээх, Вести.